Dewch i ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint i nhw'n eto cael dod ger dyfron ni'n cyflwyno'n hamser iddo fel tyrd yn plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Gaech atgoffa am ein hoedfa yn ystod y Pasg, felly nos Iau cyn Gwener y Groglith, am hanner awr 7 yma yn y capel fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu, felly Ebrill yr ail a 15, Ebrill 17. Hefyd atgoffa am y mis canlynol, sef Mai y 15fed, noson o Emynau, ar nos Iau y 15. Mae'r gwahoddiadau i gael ymlaen y capel hefyd. Croeso chi i dosbarthu nhw. Os ymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gydwch ni ddechrau drwy ganu emyn rhif 91, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sifil o'i lenyd ie a nage yw. 91, gen i sefyll i'w chanu. Fel gweinion bethau'r byd. Llithroi'r llaid a llygru defaid Duw. Cyfamod sy'n i'w codi fyny'n fyw. Golchi gyd ei holl aflendid hwy a'i dwyn o'r bydd heb ddim am hiredd mwy. Byddai'n darlleniad o'r Salmau, Salm 107, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Salm 107 ar adnod gyntaf. Clodforwch yr arglwydd canis da yw, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. Felly dywedyd gwaredigion yr arglwydd, yr rhai a waredodd y fe o law y gelyn,
ac a gasglodd fe o'r tiroedd, o'r dwyrain ac o'r gorllewin, o'r gogledd ac o'r deau. Crwydrasant yn yr anialwch mewn ffordd di-sathyr, heb gael dinas i aros ynddi, yn ewynog ac yn sychedig ei henaid a lywygodd ynddynt, yna llefasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac fe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau, ac y tywysodd hwynt ar hyd y ffordd uniawn i fyned i ddinas gyfanheddol. O na folianent yr arglwydd am ei ddeioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion. Cynnes fe a ddiwalla'r enaid sychedig ac a leinw yr enaid newynog a daioni. Yr rhai a breswyliant yn y tywyllwch a chysgod angau yn rhoi mewn cystydd a hearn, oherwydd anifuddhau ohonynt eiriau Duw, a dirmygu cyngor y goruchaf. Am hynny yntau ostyngodd ei calon a blinder, syrthiasant ac nid oedd cynorthwywr. Yna gweddasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac fe a'i hychibodd o'i gorthrymderau. Di cwynt allan o dywyllwch a chysgod angau, a drylliodd ei rhwymau hwynt. O na folianent yr arglwydd am ei ddeioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion. Cynnes fe a dorodd y pyrth pres, ac a ddrylliodd y barau heirn, yn fydion o blegyd ei cymweddau ac oherwydd ei hanwireddau ac ystyddir. Ei henaid a ffieiddiau bob bwyd a deithant hyd byrth angau. Yna gweddasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac fe a'i hychibodd o'i gorthrymderau. Anfonodd ei air ac iachawdd hwynt ac a'i gwaredoedd o'i dinistyr. O na folianent yr arglwydd am ei ddeioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion, a berthant hefyd a berthmoliant, a mynegant ei weithredoedd ef mewn gorfoledd. A bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod Gerdyfron yn cael dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch i ti o'r newydd am sil arall, am gyfle arall i ddod i gyd addoli, i gannu dy glodydd, i ddiolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Ond o Dduw ein gweddi yw bydde ti yn dod lawr yn dy nerth, ac y bydd yna ymweliad o ddifri, y bydd yna waith mawr yn cychwyn yn ein plith. Byddwn ni yn cael teimlo dy bresenoldeb yma yn ein plith. Gad i bob un ohono ni, beth bynnag ein cyflwr, beth bynnag ein cefndir, y bydde di'n dod ac yn peri y bydd pob un ohono yn gallu dod i dystio i ni fod mewn man lle yr oedd y ti yno yn barod, yr oedd y ti yma gyda ni, ac i ni deimlo da gosatrwydd. O Dduw, maddau ni bod ni'n bodloni mor aml ar dydnabod i o bell. Gad i ni cael y dyheuad, y syched, y newyn am dy bresenoldeb. O Dduw, wrth i ni ddod i ti, wrth i ni cael ein hatgoffa am dy enw, am dy air, am dy ddydd. O Dduw, gad i ni cael ein hatgoffa am dy berson, ac y byddwn ni yn teimlo dy fod ti yma gyda ni. O Dduw, pan y mae'r byd yn gweiddi nad wyt ti yma bellach gyda ni, pan mae hyd yn oed yr eglwys yn proffesu fod pob math o brofiadau i'w gael, ac eto mor bell o'th air, ac yna'n edrych ar ein gwendid ni yma Dduw cyn lleied ohonom, ac sut y mae'r eglwys hyd yn oed yn ddirmygus ac yn dweud nad wyt yma, ond o Dduw i ni yn tystio dy fod gyda ni ac yn gofyn i ni deimlo dy bresenoldeb fwy. Gad i ni deimlo dy fod yn gweithio yma yn ein plith. Rho'r ffydd i ni i ofyn pethau mawr, y bydde di yn dod yn ôl ac yn ein diwygio ni unwaith eto, yma ac ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd, ond o Dduw i ni'n gweddio am ein gwlad fach ni yma ac yn gweddio Dduw am yr rhai fydd yn ymuno gyda ni nawr. Y bydde di yn ei bendithio nhw ble bynnag y maint, ac o Dduw y cawn weld yr efengil yn lledaenu, yn cryfhau, ac y byd enw di yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall. O Dduw tyrd, gad i ni ddeheu am y pethau yma, gad i ni ddisgwyl y pethau yma. Maddau ni o Dduw, i ni wedi dod i ddisgwyl, mae methiant bydd ein hachos, mae dod i ben fydd y diwedd y daith. Mae'r un drwg yn atgoffa ni o sil i sil, ac o wythnos i wythnos. Mae ofer yw y cyfan. Ond o Dduw, os wyt ti gyda ni, yna rwy ti'n gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosib. Felly o Dduw, gwna yr amhosib yma yn ein dinas ni yma, yn ein gwlad ni unwaith eto. Gad i ni weld pobl yn dod o'i tywyllwch i oleini'r efengil. I ni felly'n gweddio yn erbyn gwaith yr un drwg, ac yn gofyn am dy ddiogelwch.
Bendithia ni nawr, bendithia'r oedfa hon, gad i ni deimlo dy fod yma yn ein cyffwrdd i'n agor llygaid yr rhai sydd yn ddall, ac yn cynhesu pob enaid i dy ddyrchafu di a thfoliannu di fwy. Felly ter, bendithia ni lawr, ter di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu rhif 382, deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd. 382 gyda ni sefyll i'w chanu.
Daw yn testyn o'r salmau, Salm 107 ag adnod 19. Salm 107 adnod 19. Yna y gweddasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac efe a'i hachubodd o'i gorthrymderau. Mae Spurgeon yn cyfeirio at yr rhan yma o'r ysgrythyr fel disgrifiad o ysbyty yr arglwydd Iesu Grist. Ac os darllenwch chi ei bregeth ar yr adnodau yma, mae e'n disgrifio'r ysbyty a'r adrannau lle mae'r cleifion yn mynd. Ysbyty lle mae yna rhai sydd yn dioddef yn mynychu. Mae'n lle byddwch chi yn disgwyl byddwch chi, neu byddwch chi'n gobeithio o leiaf cael help o ryw fath os nad gwellhad. Byddwch chi'n disgwyl ryw fath o ofal mewn ysbyty. Nawr fel Cristnogion, i ni mor aml yn euog o hyn, wel, falle'n siarad ar ran fy hun, yn euog o beidio cydymdeimlo a chyflwr y pechadwr. Mae'r un fath yn aml yn diwe. I ni'n gyrru heibio ysbyty'r wain, bron bob dydd. A pa mae yna ryw aelod o'r teulu falle'n sal yn yr ysbyty, i ni'n ymwybodol iawn o'r cleifion yn yr ysbyty. Bron bob tro. A pan dwi'n mynd heibio'r ysbyty, dwi'n meddwl am yr wardiau ac yn y blaen, a y gwlau a'r pobl yn dioddau, dwi'n cofio gweld gwynebau neu clywed sŵn cri yn dod o rhyw fam neu rhyw dad ar ôl clywed newyddion gwael. Mae'r calon yn mynd mas iddyn nhw, bod tro chi'n mynd heibio'r ysbyty. Ond yn ar ôl i'r un, falle chi wedi bod yn ymweld i wella ac yn dod o'r ysbyty, mae'n mynd heibio'r ysbyty, dwi ddim mor anodd bellach, chi'n anghofio am y peth, adeilad yw e ar gyfer cleifion, ac chi'n gallu gyrru heibio, chi'n anghofio popeth amdano fe. Tan bod rhywun arall yn sal, a chi'n goffa mynd mewn, a chi'n cofio am y dioddau sy'n yna. Fel Cristnogion, efallai bod ni'n gallu bod rhy mor euog o beidio cydymdeimlo a chyflwr trienus y pechadur. Ni'n gwybod beth yw cyflwr y pechadur. Mae e'n anobeithiol. Byw o ddydd i ddydd heb bwrpas yn y byd. Dyn nhw ddim yn deall pam maen nhw yma yn y byd. Maen nhw rhywsut wedi tyfu fyny o fod yn blentyn, i fod yn ei harddegau, i fod yn oedolyn ac i fynd yn hun ac yn hun, heb erioed ystyried pam i ni yma a sut i ni yma. Beth yw'n pwrpas yma? Does dim syniad ganddyn nhw, ond yna mae yna rhyw ofn o beth os na rhywbeth mwy, a dyn nhw ddim yn gwybod sut i ddelio gyda mae'r cyflwr yn drienus. Mae byw bob dydd yn gobeithio am y gorau. Mae e'n drist iawn yn diwedd sut mae'r byd yn dweud cyffwrdd pren. Dyna'r lefel mae'r byd yn mynd o ddydd i ddydd. Cyffwrdd pren, croesi bus, fydd popeth yn iawn. Dyn nhw'n gwybod os fydd popeth yn iawn. Dyn nhw'n gwybod os ydyn nhw'n iach fori. Dyn nhw ddim yn gwybod os gen nhw'n newyddion drwg fori. Dyn nhw'n gwybod dim byd am fori. Dyn nhw'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd pan maen nhw'n gadael y byd yma. A mae rhyw fath o ofn yna, maen nhw'n cuddio hwnnw. Mae e'n drienus, ond mae e'n mor drist. Ond pan ni'n gwybod hefyd bod y Beibl yn dweud bod ar ôl i'r corff farw, fydd yr enaid yn parhau. Ond y cwestiwn yw, ble fydd yr enaid? Mae'r Beibl yn dysgu fod yna golledigaeth a bod yna nefoedd, bod yna ddau le. Ac felly mae cyflwr y pechadur yn un ofnadw. Ond efallai fel Cristnogion bod ni'n gwybod hynny ac yn credu'r peth, ond mae'r weledigaeth rhywfaint wedi gwanhau. Mae'r baich efallai dros y blynyddoedd wedi pylu rhywfaint. Mae'r sefyllfa mor real ac eto i gyd, mae'r diwedd mor agos, un anadl i ffwrdd, ond ni wedi llwyddo rhywsut feddwl, wel, dwi ddim yn mynd i ddigwydd nawr. A does dim rhyw fath o frys mewn unrhyw beth. I ni wedi pwyso, falle fel pobl diwygiedig ar sofraniaeth Duw. Ac wrth gwrs sy'n ni fod i. Ond bron iawn i ni wedi dweud, wel, mae Duw yn sofran ac felly fe newn ni aros. Ond eto gyd mae ganddo ni waith yn does. Wrth gwrs Duw sy'n sofran, a ni yn credu hynny, y cant y cant. Ond yn ambell waith dwi'n credu bod ni'n gallu bod yn euog o golli'r baich. Heb ddirnad y cyflwr trienus maen nhw ynddi.
Mae'r un math o sefyllfa mynd heibio yr ysbyty ac efallai bod yr tristwch ofnadw. Dwi ddim eisiau un o meddwl, mae'n anodd meddwl, yn dwi milltir lawr y lôn yn ysbyty'r wain. Mae yna bobl yn torri cylonau ar y funud, cannoedd, ac yn dioddau. Ond ni'n gallu cario ymlaen. Mae'r un beth y gwylio'r newyddion, a falle bod yna rhyw eitem ar y newyddion yn sôn am ryfel ac yn mynd i'r maes y gad ac efallai'n dangos y flaen y gad ac yn dangos y dioddef ac ni'n teimlo, mae'n ofnadw ac ni'n teimlo drostyn nhw ac yna ni'n meddwl am lunio pobl sydd yn dioddef o newyn a does dim bwyd gan nhw. Ni'n gweld babanod bach, rhai bach sydd heb fwyd ac maen nhw mor denau ac ni'n torri'n cylonau dros nhw ac yna ni'n gwylio'r rhaglen ac yna ni'n cario ymlaen â bywyd, ni'n anghofio popeth amdano fe, dwi ddim yn dod ar ein traws ni dim mwy ac ni'n cario ymlaen. Mae elfen o hwnna naturiol ond diwe, ond mae mor drist. Falle bod ni yn teimlo baich dros y neidiau, ond falle dwi ddim yn aros mor hir â hynny. Ac yn sicr, petawn ni wir a baich dros y neidiau, mi fydden ni wrthi yn mynd trwy'r ysgrythyr mor fanwl a darganfod beth mae Duw wedi dweud wrthyn ni yw y ffordd i fyw, y ffordd i bregethu ac y ffordd i ddisgwyl, y ffordd i efengylu. Mae bron iawn, mae'r holl bwnc o efengylu wedi mynd mas trwy'r ffenest. Does dim unrhyw le ni'n gallu dweud bron iawn bellach sydd yn ofalus ac yn dweud, o Dduw, gad i fi wneud popeth fel yr wyt ti am i mi wneud, achos mae hwn mor bwysig. Mae tynged yr enaid yn ddibynnol arna ti ac i ti wedi rhoi gwaith i ni wneud ac mae rhaid i ni wneud yr union fel wyt ti wedi gofyn i ni wneud. Ond eto gyd hwnna ddim yn dod mewn i'r cwestiwn bellach nag yw e. Wneith unrhyw beth y tro. Dewch a band mewn, dewch a gitars mewn, dewch a clown, dewch a sioe bypedau mewn. Does dim ots o pobl yn dweud. Dewch gwisgo fel i chi moyn, gewch chi ganu be chi moyn, gewch chi yfed be chi moyn. Sdim ots cyn bellai bod chi'n rhoi'r enw Iesu Grist rhywle yn y canol. Mae popeth yn iawn. Mae e bron iawn fel bydden ni wedi anghofio'n llwyr beth yw cyhoeddi'r efengyl. Ond mae e mor bwysig. Mae'r sefyllfa mor driennus. Petai ganddo ni faich am y neidiau, byddai'n bywydau ni wedi llwyr draws newid tybiwn ni. Pryn byddwn ni'n gallu cysgu yn y nos. Meddwl mor ddifrifol yw'r sefyllfa yng Nghymru. Mae'n rhy anodd i feddwl am unrhyw wledydd eraill. Mae'r sefyllfa yng Nghymru yn ddigon o faich i ni'n dweud. Ni methu ymdopi â Chymru. Y tristwch a'r gwacter ac yna'r diwedd i taith. A dyw e ddim yn ein gwthio ni'n gyrru ni i geisio'r arglwydd fwy. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar penawd rhyfedd y ffŵl, yn ail y cryb, ac yn olaf y diolch. Wel, yn gyntaf, ffŵl, adnod 17. Yn fydion, ffyliaid. Yn fydion o blegyd ei camweddau, ac oherwydd ei hanwireddau ag ystyddir. Ond yn dwi'n atgoffa ni o Salm 14 ar adnod gyntaf. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw, ymlygrasant, ffieddwaith a wneithant, nid oes a wneil ddaioni. Beth yw nhw ffyliaid? Mae'r Beibl yn disgrifio'r byd fel ffŵl. Ond dyna sydd wrth raidd pob problem. Ffolineb dyn, ond yw e bob tro. Ffolineb dyn sydd yn dod o ganlyniad i'w bechod, nid oes perthynas a Duw gan y ffŵl. Petai ni'n mynd allan fyna ac yn gweiddi chi'n ffylied, byddwn ni siwr fo'n cael ei arestio neu cael rhywun yn dod o taflu carreg tuag ato ni neu rhywbeth neu gilydd. Ond dyna be mae'r salmydd yn galw'r byd, ffyliaid. Maen nhw'n meddwl bod ni'n ffylied. Mae'r byd yn meddwl mai ffylied i ni, maen nhw'n cael pitio nhw ni. Chi siwr o fod i'n bod mewn sgwrs gyda aelodau o'r teulu, neu gyda cydweithwyr, neu beth bynnag, neu cymdogion, a bydden nhw'n edrych arno ni gyda trienni, yn meddwl, chi fel ffylied, chi'n credu bod Duw wedi creu'r byd trwy ddweud y gair. Chi'n mynd i gapel bob dydd Sul, pan allech chi fod mas yn mwynhau'r hael, gallech chi fod mas am wac bore yma, ac pan yma cael barbecue yn yr ardd. Beth yn y byd i chi'n neud am mynd i gapel, yn sicr i oedfa Gymraeg, pan byddech chi'n trafferthu ddod i oedfa, pan yma dydd Sul, a adeilad fel hyn sy'n cuddio'r hael, ewch allan joiwch. Chi'n ffylied.
Mae'r byd yn meddwl bod ni'n ffylied, bod ni ddim yn gallu cael mymryn o ddiod i leddfu'r boen ar nos Wener. A pan mae trealon ni cael tipyn bach mwy o'r ddiod feddwl mwyn pylu ar y boen. Sut pam i chi yn ymwrthod ar pethau yna? Mae'r byd yn meddwl bod ni wedi mynd yn llwy'r wallgon. Dwi'n mae'r byd yn meddwl mae ffyliaid i ni. Ond be mae'r Beibl yn disgrifio, mae ffyliaid ydyn nhw. A mae'n esbonio pam. Y prif reswm yw maen nhw'n bechaduriaid. Ac oherwydd i bechaduriaid, does dim perthynas â Duw. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n ddall. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n gwneud y penderfyniadau sydd yn anghywir dro ar ôl tro. Dyn nhw ddim yn adnabod yr arglwydd. Mae'r ffolineb yma wastad yn arwain at broblemau. Yma yn y Salm hon, 107, gellir dweud ar un lefel bydd pechod yn aml yn arwain at anawsterau corfforol. I ni'n gwybod hwnna. Mae pechod yn aml, os nad bob tro yn y pen draw, ond yn aml o ran ein cyrff, mae'r ffwl sydd yn pechu yn mynd i weld canlyniadau'r pechod yn ei fywyd. Dyna be mae'r salmydd yn crybwyll. Hynny yw, mae'n amlwg yn diwedd. Ar y lefel mwyaf amlwg, does ond rhaid gwneud ymweliad, a fi wedi sôn am ysbyty'r wain, ewch chi ysbyty'r wain, ewch i'r ardal ddamweiniau bris. Byddai ddim yn cynghori chi fynd i'r adran ddamweiniau bris, neu fyddwch chi'n colli canran enfawr o'ch bywyd chi, a byddwch chi'n eistedd yna mewn stafell erchyll, a fyddwch chi'n aros am oriau. Ond fyddwch chi'n gweld yn arbennig ar nos Wener, a nos Sadwrn, a falle dwi'n mynd siŵr, fi'n credu mae nos Fercher yw e hefyd, achos fi'n credu mae dydd Mercher yw bod y pybiau a'r clybiau yn cynnig diodydd rhad o nhw ta beth i fyfyrwyr, i feddwi. A felly mae yna ddamweiniau mynd i ddigwydd. Mae yna bobl yn mynd i ymladd. Mae bobl yn mynd i goryfed. Ac o ganlyniad i hyn, mae rhaid nhw fynd i'r ysbyty ac yna mae yna nifer fawr yn yr ysbyty oherwydd i bywydau pechadurus. Maen nhw wedi goryfed, maen nhw wedi cael eu canlyniadau, maen nhw wedi bod yn damwain car a gyrru pan na ddylen nhw fod wedi, maen nhw wedi mynd i ryw ymladd yn erbyn rhywun, achos maen nhw rhywun wedi dweud rhywbeth bach, ddim cweit yn y ffordd maen nhw licio fe, a maen nhw wedi taro nhw, neu mae beth bynnag yw e, neu mae rhywun wedi gwneud penderfyniadau anghywir. Pob math o sefyllfaoedd, fe welwch chi fe cyffuriau, fe welwch chi pobl sy'n cymryd cyffuriau, mae'n cael effaith ar y corff. Dyna beth mae salmydd yn dweud, mae'r pechod yn cael effaith ar fy nghorff i, mae hwnna'n ffaith. Os nad yw yn digwydd ar y corff yn syth, yn sicr mae'n gallu arwain at bob math o broblemau eraill. Oherwydd yr hyn y maent wedi bod yn yfed neu'n cymryd fel cyffuriau, maen nhw wedi godinebu efallai tor priodas. Mae'r teulu bach yn mynd ar chwal. A mae'r cymlethdodau di-ri yn codi. Cwrala mawr yn codi. Tor calon yn digwydd. Lle ni fe ymlaen, gallen ni? Mae effeithiau pechod, mae effeithiau anfoesoldeb yn gallu effeithio'r corff. A mae'r Beibl yn disgrifio hyn hwy fel ffyliaid. Am wrthod Duw. Dyma reality y sefyllfa, mae'r rhain wedi gwrthod Duw. Maen nhw wedi gwrthod edrych ar ysblander yr awyr a'r hael ac yn y nos y lleiad a'r ser. Maen nhw wedi gwrthod edrych ar y llyn a'r adlywyrchiad a'r hael ar y llyn. Mae mor bert ond diwe. Mae mor hyfryd gweld machlud hael ar y nos dros y mynydd. Mae'n hyfryd iawn edrych ar fachlud hael dros y môr. A mae'r byd wedi anghofio edrych ar Dduw. Maen nhw wedi troi cefn ar Dduw. Maen nhw wedi dweud wrth Dduw, na, dwi ddim yn mynd i credu mewn Duw, dwi'n mynd i fyw fel dwi eisiau byw. Dyna beth mae'r byd yn dweud. Ffyliaid. Gwrthod i orchmynion. Ond nid yw'n wir fod y pechadur yn cwyno am orchmynion Duw am yr Efengyl. Gai ddweud fyna hefyd, ond nid yw y proffeswr Cristnogol modern Efengylaidd yn cwyno am orchmynion Duw. Hefyd. Does dim lot o wahaniaeth rhwng y rheini a'r byd. Efallai mae yr un yw nhw mewn sawl achlysur. Achos yr hyn i ni'n ei weld yw ym mhob man, y mae pobl yn dweud i chi'n rhy gul. Chi'n rhy galed, chi'n eithafol,
Chi mor gaeth. Dyna beth maen nhw'n dweud, ni wedi dweud hyn ar y cychwyn. I chi'n cyfyngu bywydau pobl, ac felly chi'n ffyliaid, ac y mae'r byd yn dweud, mae gorchmynion Duw yn ei clymu'n o lawr. Peidiwch a roi cadwynau arna fi, diolch yn fawr, maen nhw'n dweud. Dwi eisiau bod yn rhydd i fyw fel dwi eisiau byw, diolch yn fawr, maen nhw'n dweud. Na, gai ofyn hyn i chi. Ydych chi erioed wedi ystyried hyn? Fod gorchmynion Duw mor hyfryd. Mae gorchmynion Duw yn llawn o brydferthwch. Ni ellir ddod at unrhyw ran o'r chmynion Duw a dweud nad ydynt yn llawn daioni. Dyna her i chi. Ffeindiwch chi unrhyw ran o gyfraith Duw a dywedwch chi wrtha i, gyda chydwybod glir, fod hwnna yn cyfyngu bywyd. Oes unrhyw le y mae Duw wedi gwneud bywyd y Cristion yn gul ac yn anodd o ran hynny? Wrth gwrs, mae'n dweud i chi fod i rodio ar y llwybr cul oherwydd y ffordd mae'r byd yn byw. Ond oes unrhyw le sydd yn dweud bod y llwybr honno yn un anodd? Does dim unrhyw le yn gair Duw sydd yn dweud hynny. Mae ei gyfraith mor hyfryd pan mae'n dweud na ladd. Does dim byd gwell yna, oes da? Dyna i chi'r beth prydferth. Peidiwch a lladd yn gorfforol, peidiwch a lladd a'ch geiriau chwaith. Peidiwch godi nebu. Odyw hwnna'n rhywbeth sydd yn cyfyngu chi? Byddwch yn ffyddlon i'ch gilydd. Peidiwch a dwyn. Odyw hwnna'n rhywbeth drwg? Peidiwch a fod yn genfigenus. Oes unrhyw beth sydd yn anghywir am beidio bod yn genfigenus? Ewch chi trwy'r cyfreithiau. Edrychwch ar eraill yn well na chi. Oes unrhyw beth sy'n ddrwg am hynny? Does dim byd sydd yn ddrwg am air Duw. Mae mor llesol i'r enaid, i'r meddwl, i'r corff, i fywyd, ym mhob cyd-destun. Y mae gair Duw yn dod â lles i'r meddwl. Mae gair Duw yn dod â lles i'r corff. Rydych chi jyst yn meddwl am y sul. Y mae'r byd yn ei ffolineb wedi mynnu bod pobl yn cario ymlaen ar ddi sul fel pob diwrnod arall. Ond mae gair Duw yn dweud, na, mae angen gorffwys arnoch chi ar y sul o bethau'r byd. Mae angen gorffwys. Mae'r Beibl yn dweud gymaint o bethau sydd yn neud lles i fi ym mhob ffordd. Mae'n neud lles i fi fel unigolyn, i fy meddwl, i fy nghorff. Mae'n neud lles i fy nheulu, mae'n neud lles i fy nghymdogion. Mae'n neud lles i'r stryd lle dwi'n byw, i'r gwaith lle dwi'n gweithio. Os newch chi cael dilyn gair Duw, mae mor brydferth, mae mor hyfryd, dyw e ddim wedi cyfyngu fi ar ddim byd. Dwi'n gallu mynd mas a mwynhau'r traeth. Fedra i fynd i'r môr a nofio a mwynhau'r môr. Fedra i fynd i lyn ac edrych ar y llyn. Fedra i fynd ar cwch ar y llyn a mwynhau rhwyfo. Fedra i neidio mewn os yw'n saff i nofio yn y llyn. Fedra i fynd ar fynydd a cherdded a mwynhau'r mynyddoedd. Fedra i fwynhau bwyd a blasysau gwahanol. Fedra i fwynhau'r ardd a'r arogleion y blodau a'r lliwiau sydd o'r blodau. Dwi'n gallu mwynhau hyn oll. Dwi'n gallu mwynhau mynd i'r gwaith. Dwi'n gallu mwynhau dod adre o'r gwaith. Dwi'n gallu mwynhau'r disadwr. Dwi'n gallu mwynhau'r sul yn ddiwrnod wedi cael ei osod o'r neilltu. Dyw'r arglwydd ddim yn cyfyngu dim byd arna fi. Dyw'r gorchmynion Duw ddim yn lleihau ar beth dwi'n gallu wneud. Yr unig beth mae'n dweud wrtha i beidio wneud pechodau. A mae hwnna'n beth mor dda, yn dyw e? Ond mae'r ffwl, mae'r byd yn dweud bod hwnna'n dda i bechu. Mae'r ffwl yn gwrthod cyfraith Duw ac yn gwrthod prydferthwch gair Duw. Ac wrth gwrthod y bendithion, maen nhw'n derbyn y peryglon. Hyn mae pechod yn arwain, yr enaid ato. Mae Spurgeon yn dweud pa mor hyfedd byddai, ac am biti byddai hyn, petai cyfraith yn dweud wrthych chi beidio roi eich bys yn y tân. Dychmygwch hwnna. Allwch chi ddychmygu Llywodraeth Cymru yn dod â un o'i rheolau newydd yn dweud, does dim hawl da chi roi'ch llaw yn y tân. Bydde fe'n hirt, bydde fe. Pwy fydde roed i llaw yn y tân? Ond, mae'n beth da, dweud wrthych chi peidio roi llaw yn y tân. Chi dweud wrthych plant i peidio roi llaw yn y tân. Ond dychmygwch petai na gyfraith.
Byddech chi yn erbyn y syniad o ran y syniad, achos yn meddwl does neb yn mynd i roi llaw yn y tân. Pam bod eisiau cyfraith am hwnna? Ond dychmygwch chi rhywun, bydd o Spurgeon yn cyfeirio ato oedd hyn. Petai rhywun yn troi rown yn dweud, am ofnadwy, i roed y fath gyfraith, i fi peidio roed y llaw yn y tân. Mae gen i hawl i wneud be dwi eisiau. Os dwi eisiau rhoi fy llaw yn y tân, fe na i mae'r byd yn dweud. A pa hawl sydd gen ti, Llywodraeth, i wneud gyfraith i ddweud wrth ei beidio? Byddech chi'n meddwl bod yn anhyrt. Ac eto, dyna beth mae'r byd yn wneud gyda Duw. Maen nhw'n dweud, pa hawl sydd gen ti i ddweud wrth ei, na ddylen ni dorri'r sabath? Pa hawl sydd gen ti i ddweud wrth ei, na ddylen ni fod yn anffyddlon i fy ngwraig? Pa hawl sydd gen ti i ddweud wrth ei, na ddylen ni ddwyn o bobl a fod yn genfigennus a lladd bobl? Os dwi eisiau lladd rhywun, fe laddau rhywun, mae'r byd yn dweud. Os dwi eisiau dwyn, fe na i ddwyn. Os dwi eisiau torri'r sabath, fe na i dorri'r sabath. A beth maen nhw'n gweld, mae hwn yn arwain at bob math o beryglon i'r corff ac i fywyd, ond mae'n arwain at beryglon di-ri yr enaid. Pam? Maen nhw wedi codi dwrn at Dduw. Cofio gwylio'r rhaglen am ddringo Everest. Chi siwr fod wedi weld achos mae bron pob rhaglen ar Everest gyda'r un clip dwi bron a iawn yn teimlo mod i wedi bod i Everest. Mae yna rhyw fan lle mae'n edrych fel bod yna rhyw lyn sydd wedi'i gwneud afon sydd wedi'i'r hewi ac mae'n lle peryglus iawn i groesi. Ond reit ar bwys hwnna, mae yna le chi eisiau croesi o fan hyn i fyna. A mae fel gagendor anferth. Mae yna gannoedd ar gannoedd ar gannoedd o droedfeddi i lawr i berfeddion y mynydd. Ac os syrthiwch chi fyna, wel, chi bron yn sicr o farw'n syth, ac os na fyddwch chi marw'n syth, fyddwch chi marw mewn trydiau. Dim bwyd na dŵr i chi. A fi neb yn dod lawr i'ch achub chi o fyna. Chyfo beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n rhoi ysgol ar draws y twll. Achos mae'n hir. Mae'n mynd mlaen, ymlaen. A maen nhw eisiau cyrraedd draw fyna. A maen nhw'n mynd, dyma ffolineb y byd. Yw petai rhywun yn dweud wrthoch chi, canllath rownd y gornel i chi'n gallu cerdded heb gorfod neidio dros y twll, a fyddwch chi'n saff. Ond i chi'n dweud, na, mae hwn yn agosach. O mae'r ysgol wedi torri, dwi ddim yn saff, mae yna crac yna fe, paid yn mynd dros fe, wneud ddim dal dy bwysau. A byddwch chi'n dweud, fi'n siŵr fydd yn iawn. Ond bydd rhywun yn dweud wrth chi, ond ti erioed wedi ymarfer cerdded ar ysgol heb ddal ar unrhyw beth, erioed o'r blaen. Ond mae'n dweud, beth sy'n anodd amdano, dwi ddim yn bell. A maen nhw'n cerdded ar draws, a maen nhw'n crac, a maen nhw'n syrthio. Dyna'r byd i chi. Ond mae'r byd yn fwy twp. Mae Duw wedi rhoi ei air. Mae wedi dweud wrthon ni beth yw ei gyfraith, a mae ei gyfraith mor hyfryd. Dyw bywyd y Cristion ddim yn anodd, mae'n hyfryd yn diwedd. Mae'n anodd ambell waith oherwydd erledigaeth. Mae'n anodd ambell waith achos chi'n unig iawn. Ac mae'n anodd ambell waith achos mae pobl yn dweud pethau hyll amdano chi. Ond dyw e ddim yn anodd achos mae ganddo chi waredwr a mae ganddo chi dad nefol. A does dim cyfyngiadau o'r pethau da. Mae Duw wedi dweud gewch chi fwynhau'r holl bethau da dwi wedi rhoi i chi. Ond mae'n hefyd yn ei gariad wedi rhybuddio ni am y pethau drwg. Ond mae'r byd yn ei ffolineb wedi dweud dim diolch yn fawr. Am ffwl. Gwrthod gair Duw. Does prin neb yng Nghymru'n gwybod bod gair Duw yn bodoli. Gwrthod ei ddydd. Dyw hyd yn oed Cristnogion ddim yn gallu cadw'r sul. Dyw Cristnogion bellach ddim yn gallu cadw'r sul. Mae mwyafrif o Cristnogion heddi yn gwneud popeth ar ddi sul, fe maen nhw'n gwneud ar ddi Sadwrn, ac i'n ffodus iawn os dawn nhw i gwrdd. A dyna beth yw dros Ewrop gyfan, un oedfa ar y sul gewch chi. Gewch chi, sut fath oedfa fydd honna, dwi ddim yn gwybod. A fydd yr efengel yn cael ei ffregethu. Ewch chi unrhyw le yn Ewrop, ewch chi unrhyw le yn America, sydd yn tragedy o'r mwyaf i feddwl be maen nhw'n honni, a gewch chi un oedfa falle. Un oedfa. Mwynhewch gweddill y dydd. Ewch i'r gwely'n gynnar. Bath twym. Pacio'r bag yn barod ar gyfer gwaith dy llun.
Ac maen nhw wedi gwrthod dim dim ond ei ddydd, ei efengil hefyd. Mae canlyniadau hyn i weld ym mhob man. Lle bynnag yr edrychwn, mae cyflawni gwirionedd a geir yn y salm hon. Am fadd angen sydd o'n hamgylch chi, mae'r angen yn anferth. Mae mor anferth. Mae'r pechadur, mae mor sal fel mae Spurgeon yn dweud, mae'r pechadur yn driennus, mae gyflwr yn ofnadw, mae ddiwedd yn erchill, i ni'n methu meddwl am ei ddiwedd yn golledigell tragwyddol. Y cwestiwn dwi am ofyn cyn symud ymlaen yw, oes na rhywun sy'n gwybod bod nhw'n sal yn ysbrydol? Os felly, dewch i'r ysbyty yma te. Dewch i'r ysbyty yma sydd yn y salm, ysbyty Iesu Grist. Chos does dim lle gwell i fynd. Peidiwch â trafferthu mynd drwy unrhyw ysbyty arall. Ewch i'r ysbyty yma lle mae Iesu Grist. So byddwn ni mlaen y cri felly. Adnod 18 ac 19, ei henaid a ffieiddiau bob bwyd, a deithant hyd byrth angau. Dyma'r cyflwr y trienus sy'n salm, maen nhw'n ffieiddio bob bwyd, a deithant at byrth angau, maen nhw'n agos at farwolaeth, yna y gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac efe ei hachubodd o'i gwrthrymderau. Am gyflwr, lle mae'r enaid wedi dod at y man yma, wrth ymyl pyrth angau. Nawr gall hyn fod oherwydd effeithiau pechod, fel mae'r salmydd wedi crybwyll o ran canlyniadau pechod ar y corff, ond hefyd trwy ras o'r diwedd fod yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid iddyn nhw weld i cyflwr. Felly maen nhw wedi dod i weld bod nhw â wrth byrth angau. Ac mae hynny wedi dod â realiti'r sefyllfa. A maen nhw wedi colli'r awydd nawr am bethau hynny, pethau'r byd. Ac mae'r anobaith wedi dod mewn, yr ansicrwydd. Falle rhywun sydd wedi dod i weld, dwi'n agos iawn. Hyd yn oed dyn nhw ddim yn sal yn gorfforol, efallai yn ysbrydol maen nhw'n gwybod realiti'r sefyllfa. Y mae bob dydd yn potensial i fi adael y byd yma. A dwi wrth byrth angau. Dwi mor agos i'r anadl olaf. Fe allai fod nawr mewn 20 mlynedd hanner canrif efallai, ond mae wedi dod i realiti'r sefyllfa. Mae mor agos. Ac efallai'r ymdeimlad o fod yn golledig. A maen nhw wedi cyrraedd y gwaelod. Efallai hyd yn oed yng nghyliw yr efengil, efallai. Yn teimlo yr anobaith. Efallai rhywun wedi gwrando ar y we, neu wedi darllen y Beibl, neu wedi darllen rhyw lyfr, neu wedi siarad â ffrind, neu wedi dod i oedfa bregethu. Chi'n teimlo'r anobaith. Nad yw gras a thrigaredd yr efengil i un fel chi. Ond yna, yn yr anobaith, fe ddaw y waedd o'r enaid. Gwrandewch ar yr adnod yma eto, adnod 19, yna y gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder. Gai ofyn, oes yna rhywun wedi cyrraedd y man yna? Fod yna gri o'r enaid, o'r galon, y waedd, y floedd. Efallai nad ydych yn gallu rhoi dim yn ei eiriau, ond mae yna rhyw waedd yn dod o'r enaid, ac ych chi'n gwybod efallai bod yna Dduw yna'n edrych arnoch chi, ac ych chi'n dweud, o Dduw, helpa fi rywsut. Ac efallai'n teimlo wan ac yn ysgam, mae yna dal gwaedd yno. Dyna sydd yn gyffroes am hynny. Os oes na waedd, os oes na gri o'r galon, yna mae'r arglwydd yw'r un sydd wedi rhoi y gallu i chi alw arno. Efallai bod chi ddim yn gallu crio ar yr arglwydd. Dangos i mi beth yw fy mhwrpas yn y byd yma. Dangos i mi beth yw pwrpas bywyd. Dangos i mi sut i fod yn saff i adael bywyd. A falle mai dyna yw'r cri. Falle nad ydych chi'n gallu ddisgrifio fe, ond dyna'r cri. Ac os na gri, cymerwch gysur, os i'r arglwydd ei roed i chi, a rhoed yn nerth i chi grio, yna fe fydd yn gwrando, ac fe fydd yn ateb. Os yw'r arglwydd wedi cychwyn gwaith, mae e'n mynd i gwblhau e. Dyna'r addewid, does dim angen addysgu sut i grio, nag oes? Dwi ddim yn ymwybodol ar ôl blynyddoedd maith o ddysgu mewn ysgol. Dwi ddim yn cofio ar y cwricwlwm bod na unrhyw ran o'r blwyddyn, o'r tymor, i ddysgu plentyn sut i grio. Dwi ddim yn cofio.
O ran hynny, does dim rhan yn dysgu ni sut i wrthod wneud beth sy'n dda. Mae'n dod yn naturiol. Ond does dim angen dysgu neb sut i grio. Does dim angen i neb i cael ei addysgu sut i gael y waedd yma o'r galon. Pa mae'r ysbryd glân ar waith. Mae'r di-gapel, mae'r rhai sydd erioed wedi bod mewn capel, does dim eisiau cael hyfforddiant ar thrawieithol arnyn nhw sut i grio. Fe ddaw y cri, fe pas yw'r ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid, iddyn nhw weld i pechod, fe fydda nhw'n crio. Does dim eisiau ni ddweud wrthyn nhw sut i grio. Does dim angen hyfforddiant arnyn nhw. Mae'r baich yno i weld. Sdim eisiau nhw cael gwersi actio a sut i roi'r actio mlaen bod nhw'n teimlo'r baich ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae'n amlwg, mae'n pwyso ar ei henaid nhw. Pan mae'r enaid yma'n dod at y gwaelod yn gweld ei hangen, fe ddaw'r cri. Falle heb unrhyw eiriau, mae yna gri. Falle dyw'r athrawieithau ddim yno ni le eto, mae yna gri. Beth yw'r cyngor? A drai sydd yn teimlo fel hyn? Wel, gweithwch fwy ar yr arglwydd. Tywalltwch y cyfan allan. Gymaint ych chi'n gallu? Dwedwch bod chi'n wan, bod chi'n frwnt, bod chi'n eog. Dwedwch bod chi ddim yn gwybod beth i wneud. Cyffeswch nad oes ffydd ydych chi. Cyffeswch eich gwendid. Cyffeswch nad ydych chi'n gwybod sut i weddio. Dyna'r cri. Ond sylwch hyn, wrth gyffesu nad ydych chi'n gallu gweddio, i chi yn barod wedi gweddio. Dyna'r cyffro'r peth. Os ych chi'n dod at Dduw a mae yna cri yn y galon yn dweud, Dduw, graslon, dwi ddim yn gwybod sut i weddio. Yna chi wedi dechrau gweddio ar weddi gorau oll. Cyffeswch iddo'ch bod yn teimlo euogrwydd, bod chi'n galed. A bod chi'n dyheu am gael eich meddalhau, bod chi'n teimlo bod chi mawr galed, chi ddim yn gwybod beth i wneud â'ch hunan. Chi'n teimlo'n euog am eich caledwch. Ond sylwch yn, wrth gyffesu eich angen am feddalhau, caledwch eich calon, beth sydd wedi digwydd? Mae'ch calon chi wedi dechrau meddalhau yn barod. Dyna'r wyrth. Os na enaid yn dweud, Dduw, dwi mor galed, i chi ddim mor galed, achos mae Duw wedi dechrau meddalhau. Dyna'r cyffro. Mae hyn oll oherwydd ei drigaredd a'i ras, mae wedi dechrau ateb y weddi cyn i chi no gweddio'r weddi. Mae wedi dechrau meddalhau chi'n barod. Cyffeswch eich angrediniaeth nad ydych chi'n gallu credu. Ond sylwch hyn, yr ydych chi wedi dechrau credu. Wrth ddod ato. I chi wedi dechrau dod ato a chredu ei fod yn gwrando eich cri. Pam byddwch chi wedi gweddio, Dduw, dwi ddim yn gallu credu. At bwy chi wedi galw? Mae'n amlwg bod chi wedi credu rhywfaint bod na Dduw. Mae'r arglwydd i ateb eich gweddi cyn i chi weddio a chyffesu. Chi wedi cyffesu eich angrediniaeth i Dduw, ac felly mae'n amlwg bod chi'n credu bod na Dduw. A mae hyn oll oherwydd gras Duw, sydd wedi'ch galluogi i weld eich angen. Mae wedi dechrau meddalhau eich calon galed. Mae wedi dechrau dangos i chi eich pechod. Mae wedi dangos i chi bod chi'n gallu gweddio, a mae wedi rhoi y ffydd i chi ddechrau ddod ato. Ac felly yr cyngor yw hyn, peidiwch gwrando ar amheuon yr un drwg. Galwch o'ch enaid. Dyna be mae'r Salm yn dweud, yna y gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder. Does dim cyngor gwell, gweithwch ar yr arglwydd. Criwch arno. Dewch yn waglaw, dwedwch does gen i ddim byd. Dwi'n frwnt, dwi'n eog. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Ac os yw wedi dod â chi at y fan honno, yna fe fydd yn ateb, wel, i orffen, y diolch adnod 19 a 20, yna gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac fe a'i hachibodd o'i gorthrymderau, anfonodd ei air ac iachawdd hwynt ac a'i gwaredodd o'i dinistyr. Am ateb i gri y galon ac fe a'i hachibodd o'i gorthrymderau.
Yn sicr, gwelwyd Crist yn iachau a fiechydon diri yn ystod ei weinidogaeth. Ond yma hefyd ceir iachad yr enaid. Mae yn achub yr enaid, o'i bechod, o golledigaeth, iachad llwyr, iachad cyflawn ydyw. Mae wedi addo, hyn, os dewch chi ato a galw arno. Mae wedi addo eich achub, mae wedi addo eich iachau. Dyna be mae wedi addo, ac dyw Duw ddim yn gallu torri a ddewid. Nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Ac felly os wedi addo, fe fydd yn. Ond sylwch hyn, mae wedi, dyna be bydd yn dweud. Ac fe a'i hachubodd o'i gorthrymderau. Ond gai ofyn, ydych chi'n gwybod sut mae e'n iachau chi o'ch gorthrymderau? Sut mae hwnna'n digwydd? Mae adnod 20 yn dweud. Anfonodd ei air, ac iachawdd hwynt, ac ei gwaredodd o'i dinistyr. Dyna sut mae wedi wneud e? Trwy air. Y gair, allech chi ddisgrifio mewn sawl ffordd, ond allech chi ddweud y gair sef yr arglwydd Iesu Grist. A chibodd e hwy trwy Iesu Grist, allech chi ddweud. Trwy fywyd. Ydych chi'n sylweddoli beth yw gofynion Duw y Tad i unrhyw un i gael mynd i'r nefoedd, perffeithrwydd, a oes modd i unrhyw berson ar wyneb y ddeiar hon fod yn berffaith? Nac oes, ond dyma'r ateb, dyma beth mae'r arglwydd wedi wneud. Fe ddath Iesu Grist i'r byd yma, yr unig un oedd yn gallu wneud e, ac fe ddywedodd e, fel ei cynrychiolydd, fe na i fyw y bywyd perffaith yn ei lle. Fe gadwa i'r gyfraith, a dyna be nath Iesu Grist, fe nath e fyw bywyd perffaith, fe gadwodd ei gyfraith yn llwyr, ac fe fodlonodd ei gofynion y Tad. Mae e wedi'n cynrychioli ni'n llwyr. Mae wedi gwneud mwy na hynny trwy ei air, trwy Iesu Grist, trwy'r efengil. Fe oedd e farw ar y groes, trwy farwolaeth. Yno ar y groes fe ledeinodd ei ddwylo pur, fe tywalltodd ei waed, a dyna i chi arwydd o beth ddigwyddodd fe gafodd Iesu Grist ei gosbi am fy mhechod ei, am fy ffolineb i, am fy nhwptra fi, am fy ffaith fy mod i mor stwbwr, am yr holl falchder, fe aeth Iesu Grist i'r groes, ac yno ar y groes fe nath Duw y Tad cosbi fe fel fy nghynrychiolydd yn lle fi, fel rhoddwyd fy mhechod i ar Iesu Grist. Does dim un pechod ar ôl heb ei gosbi. Mae Iesu Grist wedi cael ei gosbi am holl bechodau ei blant. Ac felly mae Maddau'r Cyfan yn golchi'n llwy'r lan. Dyna'r darlun. Mae'n delio â phob pechod a'i ganlyniadau, pechod yr gorffennol, presennol, dyfodol, am ffisegwr, yr enaid, am feddyg yr enaid y disgrifir fan hyn sydd yn yr ysbyty. Trwy'r efengil, trwy Gris, mae modd delio â'n holl bechodau. Mae ganon ni achos i ddiolch yn does na. Adnod 21, o na folianent yr arglwydd am ei ddaioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion. O na fyddwn ni moliannu Duw mwy. Ond nid oes na gymaint gan y pechadur i ddiolch amdano. Diolch i'r arglwydd am fadder fath ffŵl a fi. Am i mi ei wrthod, am ddewis llwybr arall, am ei drigaredd, ei fod yn fodla Maddau'r Cyfan. Ond ni ddyle hyn lenwi ein holl enaid, ein holl bywydau. Adnod 22, a berthant hefyd aberth moliant, a mynegant ei weithredoedd ef mewn gorfoledd. Ond nid yw'n atgoffa ni o Rufeiniad 12 adnod 1. Am hynny rwyf yn atolwg i chi frodyr, trigareddau Duw, roddi ohonoch eich cyrff yn aberth byw, sanctaidd cymeradwy gan Dduw, yr hyn i'ch rhesymol wasanaeth chwi. Ond nid yw'n debyg i hwnna, dydyn ni ddim yn dod yn bywydau ni yn aberth, yn gobeithio bod Duw yn mynd i fod yn hapus gyda'n bywydau. Na. Iesu Grist yw yr aberth. Fe sydd wedi rhoi ei fywyd ar y groes yn fy lle fi. Ond fe ddylen bywydau ni fod yn aberth byw. I ddiolch iddo am yr efengil sanctaidd. A byddwn ni'n rhoi ein bywydau yn aberth byw, sanctaidd cymeradwy gan Dduw. Dyma sydd yn rhesymol.
A mae'n naturiol hefyd pan mae yna enaid wedi dod i weld ei angen ac wedi dod at Grist. Ac wedi derbyn y maddeuant a'r golchi yn y gwaed. Yna dyma sydd yn rhesymol, dyma beth mae am ei wneud. O, am ddyddiau felly eto. O, mae'r fath ffylineb. Os fi oedd na adeg lle mae ffyliaid yw'r ffordd gorau i ddisgrifio'r byd i ni'n byw ynddi, yna dyma'r adeg. Yma yna ddewisiadau mwyaf ffôl, penderfyniadau erchyll, troi cefn ar ddiw yn llwyr. Ond hyd yn oed wedyn, y mae trigaredd yr arglwydd gymaint, y mae yn fodlon maddau'r ffŵl, maddau'r pechadur, am godi dwrn, am droi cefn, dewch at Grist. O na fydd yna waedd yn dod o enaid rhywun. Yna y gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac fe a'i hachubodd o'i gorthrymderau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, am dy rybuddion, ond am dy gyfraith hefyd. Ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch am brydferthwch yr ysgrythyr. Ac yn gweddio o Dduw, y bydd na rai heddi yn dod o dywyllwch i oleini ac i dod i weld rhyfeddod yr efengil yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio ni'n plith, diogela ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac eiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen, gadewch i ni ganu Emynau 563, arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd. 563 gan i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.